have the time. Joo, Est Gaming. Ma olen Martin ehk Matju ja mängin siis Black Opsis Team Deathmatchi mappis VMD ehk Weapons of Mass Destruction. Skoor jääb 35-2, kui õigesti mäletan. Ja oleks võinud kergelt jääda 35-1, aga lõpus tegin väga lolli vea. No küll te näete siis. Nagu eelmine kordki, ei taha ma rääkida gameplayst eriti ainult mõned tähtsamad asjad algul ära öelda. Praegu nagu näed, siis seda kohta ma kiirendan, kuna ma ei näinud ühtegi vastast ja seda oleks muidu väga igav vaadata. Mängin siis seekord Xboxil, oi kui ilus graafika. Ja tahaks tänada Raikot, et ta mulle viitsis selle lindistada, kuna mul endal ju capture cardi ei ole. Nii on mulle ja ka teile ma arvan, et meeldib on vaadata, kuna eelmisel videol mängisin enda nõrgal arvutil ja graafik oli suhteliselt halb. Lisasin ka sellele videole tagataustaks muusikat. Ma ei tea, kas jätkata seda, kas teil meeldib, või siis lõpetada. Ma ei tea, kirjutage, mis te arvate all. Et siis see mäng mängisin Xboxil koos teiste eestlastega muidugi. Partis oli meid 5 tükki ja need, kellega mängisin, olid Hatch Neptune, Kassu, Artur ja Mikk. Xboxil ongi mõeldud mängida koos sõpradega. Ma ei tea, arvutil mina ei näe seda eriti. Arvutil nagu üksinda mängid ja põhimõtteliselt niimoodi. Ja arvutil ei ole ega tule, ma arvan, nii head sõprade süsteemi ning üldse seda atmosfääri, mis mõjub sulle kui mängijale, kui mängida Xboxi. Ma ei oska seletada, aga näiteks kui ma MV2 mängisin veel, kui see välja tuli, siis ma mängisin seda ikka väga palju. Ja ikka päris palju. Aga ise ei jõudnud kunagi max levelini. Ma ei tea, milles asi oli. Aga asjad ei läinud nii ruttu ega mõnusalt kui Xboxil. Praegu Black Opsis olen ma 10. prestiige. See tähendab, et olen saanud 10 korda max levelini. Ja selles mängus praegu olen level 25 10. prestiige, mis on suht varajane level. Ma arvan, et ma lähen välja kuni 14. prestiigini, sest siis saab lahti kõik asjad, mis on võimalik. Ja peamine asja on see, et siis saab kuldrelvad, jee, mida ma ootan väga juba. Aga ma arvan, et mul pole mõtet minna 15. prestiigini välja, kuna see ei anna mulle enam midagi juurde, või lihtsalt raiskab aega. Aga noh, kui ära tüdineb Black Opsist, siis võib olla isegi proovin 15 saada. Kuldsed relvad maksavad siin mängus ikka päris palju. Neid saab osta Call of Duty punktidega ehk code punktidega, ehk siis nendega, mille sa ise välja teenid peal igat mängu, umbes 1000 igal mängul. Ja siis peab kokku tegema umbes 50 mängu, kuna üks kuldrelv maksab 50 000. Nagu öeldud sai, siis map on VMD ja Team Deathmatch. Kasutan Famast Dual Magiga, kes ei tea, mis annab peaaegu 2 korda rohkem kuule igal respawnil. Ja see muudab esimese, kolmanda, viienda, no ja nii edasi. Ehk siis iga teise reloadi peaaegu 2 korda kiiremaks. Secondary ehk teine relv on mul loo, mis on umbes nagu bazooka. Sellega saab free fireida ehk siis vastaseid lasta ja ka lennukitele lock-onide. Mis teeb minu arvates sellest parima teise relva? Perkid mul on selles mängus Flag Jacket, Slide of Hand Pro ja Hacker. Kes pole Black Opsi mänginud ega tea sellest palju, siis Flag Jacket vähendab plahvatuste tugevust 65%. Slide of Hand muudab reloadi kiiremaks ja häkkeriga saab näha vastast equipmenti punaselt juba väga kaugelt. Igal perkil on ka oma pro-versioon, mille saab, kui teha 3 challenge'it ära iga perki kohta. Flag Jacket Pro annab sul võimaluse joosta läbi tulest ja ei vigasta ennast. Slide of Hand Proga saab kiiremini relva sisse sihtida ja häkker Proga saab vastast equipmenti endal häkkida. Killstreakid on mul see mäng Spyplane, Blackbird ja Chopper Gunner, ehk siis Spyplane 3 killi, Blackbird 8 killi ja Chopper Gunner 9 killi. Kõik teavad, mida teeb Spyplane, seda pole vaja seletada, aga Blackbird avalikustab vastas asendi ja suuna, kuhu ta vaatab peaaegu minutiks. No ja Chopper Gunner on ka teada.
üleval praegu, kui te vaatate minimap, siis seal näete punaseid kolmnurgakesi, siis see ongi Blackbird. Nagu juba nägite, siis mul enne see kuulid otsa ja mul pole praegu ühtegi kuul enam. Mul on üks kopteris puudu ja Blackbirdilt nägin, et ta tuli ja nüüd jooksin ja nendal lihtsalt nuga. Ja nüüd selle vennaga ma mängin jooksmist ümber roosi põõsakese ja ai tema kaotus kogemata kukkus pikali, komistas vist. No ja see oli see koht, kus ma tegin pea. Ma poleks pidanud seda kopterit praegu sisse kutsuma, kuna mängu lõpuni oli kaid 10-15 sekundit, nii et sellega ma põhimõtteliselt saan kaid ühe killi ja sain surma ka tänu sellele. Aga noh, mäng ongi kohe läbi ja kui teile meeldis, jätke palun like ja komment. Peace!